Mis asi on autosport? Autosport on mootorispordi alamliik, kus võisteldakse autodega, vormelitega või maasturitega võidu nimel. Võitja arvestus käib parima aja järgi või selle järgi, kes esimesena üle finišijoone jõuab. Autospordialad jagunevad omakorda ringrajavõidusõiduks, autoralliks, rallikrossiks, autokrossiks, rallisprindiks, drag racinguks, mäkketõusuks. aasta 28. augustil toimus Eestimaa autoomanikud ühisuse algatusel Eesti Vabariigi esimene autode ja mootorrataste võistlus marsruudil Tallinn, Rapla, Tallinn. Seda loetakse Eesti automotospordi sünnipäevaks. Võistlusel osales 8 autot ja 2 mootorratast. Kui aastaarvudele mõelda, siis märkame, et Eesti ajaloo esimene võidusõit toimus kõigest 1,5 aastat pärast vabadussõja lõppu. Järgnevatel aastatel kogus automotospordi tegevus kiirelt hoogu ja võistlusi korraldati aina rohkem. aastal asutas Hans Feuerbach praegusele Hobujaama tänavale vedrude ja masinavabriku Feuerbach & Co. Siis tuli aga vahele Nõukogude okupatsioon aastatel 1940–41 ning varad riigistati. Sealhulgas nimetati natsionaliseeritud ettevõtte ümber Sirp ja Vasaraks ning põhiliseks tegevusalaks sai olema veoautode kapitaalremont. 1952 nimetati tehas Tallinna autoremonditehaseks number 1 ning Lasnamäele alustati uue tehase ehitamist. aasta septembris alustati Ants Seileri eestvedamisel esimese võidusõiduauto tootmist, mis oli tema enda poolt projekteeritud. Jõuallikaks võeti Serpuhhovi tehases valmistatud 500 kuupsentimeetrine mootorrattamootor. Esimene auto sai endale nimeks Estonia, millega taheti toonitada oma sünnimaad. Esimese stardi sai tehase esimene auto teha 58. aastal Leningradis, Kirovi nimelisel staadionil, kus koheselt tehti ka rajarekord. Esimene Estonia oli oluliselt kiirem teistest rajal olnud autodest ja seda suuresti tänu paremale pidamisele kurvides. Piloodiks olnud Ants Seiler pidi küll katkestama, kuid Eestis valmistatud auto oli oma paremust tõestanud. aastal korraldati NSV Liidu meistrivõistluste ringrajasõit esimest korda 2-etapilisena. Autosportlane Ludvig Kõrge võitis NSV Liidu meistrivõistluste teise etapi F1 klassis. 1961. aastal valmistati juba 36 Estonia 3 tüüpi vormelit, millega kihutasid võidusõitjad üle kogu Nõukogude Liidu. Tšempioni pandi sel aastal pähe autoloojale Ants Seilerile. Tehasesse tuli sel aastal tööle mootorrattur Jaan Küünemäe, kes alustas koheselt Estonia 4 ehitamist, millele tõsteti vahele juba Tšehhoslovakkias toodetud ESO mootorrattamootor. Tehasel tekkisid aga majanduslikud probleemid, mille käigus läks Ants Seiler Tartu autoremondi tehasesse number 2 ning alustas seal sportauto ehitamist. 7. jaanuaril 1962 korraldati Tallinnas Komsomoli nimelisel staadionil esimene kartautode võistlus Eestis. Ainsa eestlasena oli endale kartauto ehitanud Tallinna koolipoiss Taivo Sapas, kes võitis 125 kuupsentimeetriste kartide klassis. aastate lõpus algas Eestis uus tugevnev ideoloogiline surve, mis leidis väljundi eeskätt uues venestamislaines. Vaatamata Vene võimuhaarde tugevnemisele suutis vormelisõitja Madis Laiv 1975. aastal esimese eestlasena ja NSV Liidu koondise liikmena tulla meistriks sotsialismimaade autode ringrajasõidus. Eesti rallisõitjad kuulusid Nõukogude Liidu paremikku.
1979. aastal saavutasid Eiki Ohu ja Toomas Jääner Kreeka MM-rallil üldarvestuse 14. koha. Vello Uunpuu ja Aarne Timusk tulid 1922. aastal esimeste Nõukogude Liidu rallisõitjatena sotsialismimaade karikavõitjateks. Kaheksakümnendatel hakkas Eesti läänestuma, toimus laulev revolutsioon ning Balti kett, kuid enne neid suursündmusi oli juba autospordi maailmas näha liikumist vabama maailma suunas. 1984. aastal toimus Eestimaa teedel esimene rahvusvaheline autoralli, milleks oli 9. kuni 12. veebruarini sõidetud Baltika ralli, mis oli ühtlasi sotsialismimaade karikasarja avaetapp. Ralli võitsid Vollo Soots ja Toomas Putmaker. Teise eestlasena tuli sotsialismimaade vormelisõidu karikavõitjaks Toomas Napa 1987. aastal. 3 aastal oli ta samas sarjas teine. Napa valiti Eesti 20. sajandi parimaks autosportlaseks. Vasalemmas toimusid väga populaarsed Harju Kekki korraldatud rallikrossid. Võistlusel osalesid enamus tolleaegsed rallitipud ning raja äär oli alati rahvast paksult täis. – 1991. aastal, kui Eesti Vabariik taasiseseisvus, hakkasid Eesti rallipoisid unistama ka tiitlitest, mis eelneva poliitilise olukorra tõttu olid võimatud. Nad ei viivitanud hetkegi enda unistuse poole pürgimisega. Pagisõitja Jaanus Ligur krooniti aastatel 1990 ja 1991 Euroopa karikavõitjaks autokrossis. 11. oktoobril 1991 veeti Eesti Autospordiliit Rahvusvahelise Autoliidu liikme kandidaadiks. 15. oktoobril 1993 sai EAL täieõiguslikuks FIA liikmeks. Tuhandetel, kui autosportlased olid vabaduse maitse suhu saanud, soovisid nad taasiseseisvunud Eesti spordiajaloo kirjutamist jätkata. Aastal 2000 võttis Kavor Motosport nõuks näidata maailmal oma vormelite kõrget tehnilist taset ja seda põhjalikult ümber ehitatud versiooniga Estonia 26. Uus auto on tehniliselt täiesti kaasaegne ning võimeline tõestama oma väärtust F4 klassis üle kogu Euroopa. 2003. aastal võitis rallipaar Marko Märtin ja Michael Park Akropolise ralli ja Märtinis sai esimene Eesti rallisõitja, kes on võitnud MM-ralli. Aasta hiljem kuulus Märtinile MM-sarjas pronksmedal, mis tegi temast esimese eestlase, kes on võitnud medali autoralli MM-il. 2019. aastal tulid Ott Tänak ja Martin Järveoja autorallis maailmameistriteks. 2020. aasta 4. ja 5. septembril Lõuna-Eestis sõidetud Rally Estonia 2020 kuulus esmakordselt autoralli MM-kalendrisse. Viimase 100 aasta jooksul on Eesti autosport kiiresti arenenud. Tänu hulljulgetele roolikeerajatele, kes olid nõus tapamasinatega sõitma, oleme lõpuks pälvinud tähelepanu ka rahvusvahelisel areenil. Põnev on mõelda, kuhu jõuab Eesti tulevikus.